Il était une fois, dans un pays où les forêts resplendissaient d'un vert luxuriant et où les vents chantaient des airs d'antan, un corbeau nommé Corax, dont le plumage était aussi noir que la nuit la plus profonde, et un paon nommé Splendeur, dont les plumes de la queue formaient une mosaïque éclatante de couleurs capables de faire pâlir le soleil d'envie. Corax était une âme simple, satisfaite de sa place sur les branches, d'où elle observait le monde avec des yeux perçants et remplissait ses jours de croassements rauques. Splendeur, au contraire, paradait dans les clairières, son plumage un étendard de vanité, son cri un appel fier qui exigeait tous les regards. Ils partageaient le même bois, mais leurs univers n'auraient pu être plus distincts. Un matin, alors que le soleil transformait les gouttes de rosée sur les feuilles en joyaux scintillants, Corax était perché sur une branche, picorant une croûte de pain abandonnée par un paysan de passage. Splendeur passa, ses plumes déployées comme un arc-en-ciel, et lança un regard dédaigneux au corbeau. « Comme tu es misérable, dit-il, sa voix dégoulinante d'arrogance, avec ton noir terne et ton chant grinçant. Regarde-moi, une œuvre d'art de la nature, née pour être admirée. » Corax releva la tête, ses yeux sombres pétillants, mais elle répondit calmement, « Tes couleurs sont magnifiques, c'est vrai, mais je me demande si elles t'apportent de la joie ou juste un fardeau. » Splendeur éclata d'un rire sonore, ses plumes frémissant, et se détourna, convaincu que le corbeau n'était qu'envieux. Les jours passèrent, et Splendeur se délectait de l'admiration des habitants de la forêt, les cerfs inclinaient la tête, les oiseaux se taisaient à son approche. Mais un après-midi, alors qu'un orage se préparait, ses nuages lourds et gris, le paon chercha refuge sous un arbre, ses plumes alourdies par la pluie, son éclat terni. Corax, agile et indifférent au temps, vola jusqu'à une branche haute, à l'abri du vent, son plumage noir luisant sous l'eau mais intact. Splendeur se débattait avec sa queue somptueuse, coincée dans les brindilles, et s'écria avec frustration. « Pourquoi moi, le plus beau, suis-je si tourmenté, tandis que toi, si ordinaire, restes indemne ?» Corax croassa un rire et dit « Ton apparat est ta gloire, mais aussi ton joug. Ma simplicité est ma liberté. » L'orage s'éloigna, et la forêt scintilla de nouveau sous le soleil. Splendeur, purifié par la pluie, secoua ses plumes et reprit son exhibition, bien qu'une graine de doute ait germé en lui. Il rechercha Corax, perché sur sa branche avec un morceau de fromage dans le bec, et demanda « Dis-moi, corbeau, es-tu vraiment heureuse d'être si quelconque ?» Corax posa le fromage, sa voix rude mais sage « Je suis ce que je suis, et cela me suffit. Tu cours après les regards des autres, moi, je cherche ma paix. Quel chemin est le plus riche, Splendeur ?» Le paon se tut, ses plumes s'abaissant légèrement, et pour la première fois, il vit le corbeau non comme un rival, mais comme un miroir de son propre tourment. Le temps avança, et un jour, un faucon surgit dans le bois, ses ailes tranchantes comme des lames, son regard affamé. Splendeur, pris dans sa magnificence, paradait sans méfiance dans la clairière, ses plumes un cible éclatante. Le faucon fondit, mais Corax, toujours vigilante, vit le danger et lança un croassement strident, un cri d'alerte qui poussa le paon à se réfugier dans les buissons. Le faucon, déjoué, s'envola, et Splendeur, tremblant de peur, émergea. « Tu m'as sauvé, murmura-t-il, sa voix ténue de gratitude. Corax inclina la tête et dit « La beauté peut captiver les yeux, mais l'esprit préserve la vie. Nous sommes différents, mais pas ennemis. » À partir de ce jour, quelque chose changea dans la forêt. Splendeur paradait encore, mais avec moins d'orgueil, ses plumes désormais un don plutôt qu'un dieu. Corax restait Corax, noir et sobre, mais sa sagesse se murmurait parmi les arbres. Ils se rencontraient souvent, le paon et le corbeau, non plus en opposés mais en compagnons, chacun apprenant de l'autre, Splendeur l'humilité, Corax la dignité dans le silence. Leur histoire se répandit, une douce chanson d'équilibre et de révélation, portée par les brises pour ceux qui voulaient l'entendre. Et si tu parcours ce bois aujourd'hui, dit-on, là où les rayons du soleil jouent et où les ombres dansent, tu pourrais entendre un croassement et apercevoir un éclat de plumes irisées, un écho de Corax et Splendeur, dont les âmes dissemblables ont trouvé une vérité plus profonde que les apparences.